Kapurian an inaabat yana nga panahon, kay ngatanan mahal na an mga papliton. Damo it naaraba ngan nagugutom, kay an panarabahoan kamakuri pagbilngon. Salit it ak trabaho, inuugopan ko, bisan medyo makuri, gin-aagwanta ko, para mabuhi la iton pamilya ko, padayon ako nga nagtratrabaho. Oo, panday gad ako, kay asya ini an skill ko, pero kontento na ako, mabuhi la an pamilya ko. Tunog hit akon martilyo, sirutso ngan hit ak sapyo, ha pamugas-bugas libre ako. Kon may-ada napakyaw, malipayon ako. Makakabalon na an mga estudyante ko, ngan sigurado di na makukulog it am kaldero, ngan makakapalit hin bisan ukay-ukay an misis ko, ngan makakatilaw hin marasa nga sabaw, tambal han kamasablok ngan hin kahidlaw. Bisan kon ha sugad la nga mga paagi, malipayon kami luyo hit am kapobre. Oo, panday gad ako, kay asya ini an skill ko, pero kontento na ako, mabuhi la an pamilya ko. Tunog hit akon martilyo, sirutso ngan han ak sapyo, ha pamugas-bugas libre ako. Ha akon pagkapanday, ako nalilipay. Bisan danay may trabaho, ngan danay standby. Aton hunahunaon nga diri pirmi it panahon. Danay waray ngan danay may-ada gihapon. Akon ginpapasigarbo an akon kapanday, kay bisan la kon sugad diri harumamay. Tangkod nga pagtrabaho an ginbubuhat ko, salit natagusya it ak amo. Oo, panday gad ako, kay asya ini an skill ko. Tunog hit akon martilyo, sirutso ngan hit ak sapyo, pero kontento na ako hini nga akon trabaho, ha pamugas-bugas libre ako. Bisan la kon sugad, kontento ako.